Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, биһиги бүгүн буоллаҕына Алдан улууһун Кутана нэһилиэгэр ыалдьыттыы кэлэ сылдьабыт. Бүгүҥҥү биһиги ыалдьыппыт буолар Александр Александрович Охлопков. Оскуолаҕа учуутал уонна булчут, балыксыт. Тоҕусанан бүгүн буоллаҕына биһиги кини хаһаайыстыбатын, дьарыктарын тула билсиһиэхпит. Эһиги саха хараҕынан биэриини көрөҕүт. Дэриэбинэ аукциянан хас сылга баарый? 106 онча болло лин. Бэйэм туохха да ИП КФХ. ИП-гын диэ. Дьиэҥ уотуҥ бу тура. Хаһан туттан киирбиккиний? Бу манна уоннаах сыллаахха кыһан киирбитим бастаан манна дьиэ эрэ баар тантан чугу кыралаан оҥосто сылдьабын. Ча гараж, той, баанньык. Таһайын эмиэ от, от бөҕөтө. Онтон такка сылгыга туут, онтон такка такка туут. Мэҥ эмиэ сылгылардаахха. Аһаа, сүүрбэ, сүүрбэ от, от, от туруорабыт хайыннары. Үксэ көмөлөһөөччүлэр оҕолор, биэбит оҕолорбут, табаарыстарбыт от от баар онно биһиги. Өрүскэ оттубут. Өрүс кытылыгар ходуһалар бааллар. Урут хоппуос саҕана онно олох баай бөһүөлэк этэ. Хопхуос эрдэҕинэ биэ. 200 ыанар ынах баар диэн билэбин. Аҕыс сүүстэн сылгы бар диэн истэбин, балтараа тыһыынча дьиэ табата бар диэн истэбин. Оҕуруоппут тойбут элбэх этэ хапыста, хортуоска олордор этибит хаппуос саҕана. Күн аайы бүтүлөт кэлэр та сүөҕэ ылла Алдантан. Күн аайы. Онтон үчүгүйдүк олорбут. Тантырыллыы хаана. Барыта ыллаалан дьэ. Маспыт маннык бу, маннык мастыыбыт. Алтарабыт. Тракторын алтарабыт. Дээн хайытан хааннаан. Хас тугунан кыстыыгыный? Мен среднем отут куб быһылаах. Бэйэм да хотаабакка дьабына. Среднем отут куб. Миэнэ косельный. Олох түүннэри оттоон. Олох түүннэри оттоон дьэ. Тиит маста. Тиит мас. Тиит мас үөдүк умайар. Өр умайар буоллаҕыт да. Беш, беш таах. Час па майын бүтэн хаалар. Алтырга эрэ хаччы төлүүбүт тракторга. Ытын ким диэний? Ытым Аргыс. Аргыс. Эһэкэттэн быһаан иинньэ онтон. Ээ. Ну, биир ытын кырыйда, 12 аастаах уже истибэт. Арга кыйын үссүүт. Бураның бу тура. Хаарбыт халыҥ буолан таннык уһун бураан. Чүүй буолбу. Баспыт хойуу буолан икти броня бөҕөтө. Бэйэбит сваркалаан усилие гынан иин. Халыҥ хаар диэ. Дьэ бу билигин туох көрө баран иһэбит. Александр гарааһын. Гарааһыгар эмиэ хаһаайыстыбалаах. Билигин киирэн көрүөхпүт. Масынаун дьон хайы капиталкалы. Уон уон курса ылбыппыт. Ээ, уон курсалаахын диэ. Кыыстаахпын уон аастаах ону киниэхэ дьарык дьарык таһааран диэттэр көрдүм диэн. Ымыттыллар. Оһох бу курса оҕолоро. Ээ, оҕолоро диэ. Там майга ымытыллар ини, таһдьа таһардака. Мне бартак салгау туох курятник оҥороккон гаражпыт. Гараж иһэ массыына турар, манна буран турааччы курятник буолла, уһанааччы ол. Уһана сири. Тастаноптар иһин дэриэннээх айыы баар. Атаак иллэҥ бириэмэбэр холбу остуол, лоппос эмиэ оҥорооччум. Оҕо оҕо лоппоһуун иин диэби курдук. Иллэҥ бириэмэбэр эмиэ ол быһыгар бу тайах муоһунан чэ. Бу то биһиэнэ туох ба народного творчества диэн эбиҥкилии оҥоро сатыыбыт. Оҕолор бу табаһыт олорор. Табатын кытта. Тайах тайах муоһунан оҥоробут. Бу бу кулааһай кыһыллыбыта. Бу уже мас да? Аха, бу уже мас. Бу эмиэ туохпут тайахпытын ыт ыт үрэ турар диэн кыспытым. Мартын кыһан оҥороҕун? Кыһан. Оттон маннык атыыга иһин хайаабаттар ду дьоннор? Билбэтим мин таах бэйэбэр. Для себя диye. Аhaa, для себя. Улаханнык ола бириэмэ оһох болон ити производственно киһи барбат. Ол иһин бу. Бэйэҥ ис туһааттан, ис санааттан диэби курдук. А так бор машинка ылбытым олунан тиэв. Хаҥа ха, хаҥа дьарыктана бардым. Тумаарта. Тэбэтти баҕар кэлин Бар улуу мастер болон. Бар сааһырдахха. Киһи мечтайдыбын дьарыктаным диэн. Оннук э. Аа, хайдах болуй, болуй тахтын оҥорум дьаһаныгым. Дьэ, билигин биһиги күндү көрөөччүлэр бу олохтоохтору кытта өрүскэ бардыбыт. Онно билигин бараммыт оттон балык көрүөхпүт. Ча, бардыбыт. Тер Александр, кыраты бу бурааннарын туһунан кэпсии түс. Аа, Туох хайдах оҥоһуллубуттарын. Туох диэн этиэххэ Халар биһиэхэ Алдан улууһугар постоянно халыҥ хаар түһэр. Метр, метр курдук түһээччи. Онон бу ордук хаам ордук туох уһун буран. Уһун буранга кини хаарга уйдарара үчүгэй. Ол иһин двигатель нагрузкаламат диэн аттыбыт. Бу хас сыллааҕы бурааннарый? Бу Эргэлэр буолар дии. Мен уже ырааттаҕа. Аҕаһын аҕаһын икки сыллааҕы бурааны бэйэм салаан уһатан иин. Хайыһар эмиэ уһатан бу. Ээ бу маннык Бу дуга аһа усиление бу рессора, рессора үчүгэй диэн били мастка хааллаххына ол мастан халайан иһэн бэйэтэ халтан иһэр. Халытан иһэр диэ. Халтан иһэр, маска хааллаҥ. Хайыһарбыт уһун. Бу бу холоор бураан эмиэ бу рессората, рессоранан оҥоһуллубут дугата. Уонна двигателэ ханыы? Лифан. Четырехтактный бу туох бензини бензин экономията. Оноҕо саҥардар. Оноҕо саҥардар. Сүүс Үс сыл буолла почти. Үс сыл буолла да? На 100 километров төһөнү хайый? Одноцилиндровый. Это примерно бу 6 литра. 100 километр 6 литр иһирдэ. 5 километрге тиер. 6 литр. 6 литр диye. Это по сравнению. Он экономичный бат на цилиндровый. Онтон бу прицепкатын бэйэҕит сваркалаан оҥороот да? Бочканан. Э, бочканан дии. Бу көрөргө курдук бэйэлэрэ прицеп оҥороллор. Уолаттар хабаркалаан бочкалартан. Күрүк бөҕөтө да манан бу таҥаһынан хабан баран хаар хаппатын гына ылан тыынынан хабан каһаан, байталаан каһаан. Күрүктарга дии. Онно. Бултуур үрбүт ыраах баһа. Hemen төһөлүй тугу бултуур үрүҥ уһуга. Онтон бу туох крутой хэбэй. Бу ото маһараастыыр полга түспүт мастары. Кыһын били хаар хабан маннык бартын хайан кэһэчэйи. Холгун бөлөн кэһэр. Ол дьону йоо мачетаҕын таһаарда хараан холгун арастыгын. Бу маннык мачете оҥостоллор эбит көрүҥ эрэ. Пилорама бу бу пилорама туга быһаҕа. Манан усилие гыммытым бу тугунан сваркалаан. Бу хамсаабатын курдук гына. Онно быанан хайан баран килийдээн кэбиспитим. Тутан оккорго үчүгэй. Үгэттээр үчүгэй. Киһи ыспат дьэ. Кыра Сыыһа куот. мастары талахтара бас тулуппаппа да. Ох. Вот, дьэ билигин биир киһини кэтэһэ турабыт. Главный балыксыт ол таххан үһү. Здорово! Ким диэҥҥиний? Доросов Василий Васильевич. Василий. А, здорово. Да, анньыытын хэринэн урухар ол адьапа кына маны тур. Дьэ бу уолаттар тэринэн оҥостон бурааннарынан өрүскэ баран иһэбит. Өрүспүт чугас диэтиҥ да? Аа, бу турар. Хас 200 метр. 200 метр. Ээ. Бэт чугас эбит. Халлааммыт үчүгэй баа буолбут. Кыратык тыаллаа эбит, өрүскэ тыаллаа буолуо дии. Аха. Аһылга элбэх те. Ылгылаахы. Бар. Ээ, хас төбөлөөххүнүй? Атынна үс төө бар, билин. Онно өссө икки босхо аннар. Ээ, сөп сөп. Онтон ынах бар дуу? Ынах пока ох. Урут баар Урут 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 баһаам этэ. Табаалар. Ча, газ тыыт да. Аха, бары. Бу Англин көсүгэр бар да билим. Ha бар. Дьэ, бу этэҥҥэ айаннаан кэллибит. Көрөргүт курдук. Дьэ Көрөөччүлэрбитигэр кэпсээн киирэн барыҥ. Бу манна хастаах илим, ханнык балыкка. Бу оҕо ханнаали. Биллэн турар үчүгэй балыкка. Бил-билгэ. Онно наллахар киирэр битэми. Сылыһар диэн. Сылыһар. Сылыһар. Сылыһар, аха. Та шин бил алачык. Бэйэтэ уһуна төрдөн таха. Төрдөн сэттэ бол. Төрдөн таха метре дии. Аха, уһуна. Нарат. Ваша овсанан хас сыл аста балтаабытын? Бу баһам. Чоҕонча сыл буолла бала. Манна кыһыннары балтыр. Оно бу туох анньыы бэйэтин хайатаҕа дьэ. Били Оҥорон. Оҥорон аха бэйэтэ таптайар, ону били ньыма бэйэтин улартан улартан кэнники манныка көстүн да. А манныка көстүп. Аха бу туох да ордук киирэр да. Şey ордук киирэр. Сыбый бу. Э маннык киирэрэ харал это резко киирэр киирэр диэн ба. Оннук онно иннибэт, манан хаттаапата иннибэт. На мана били бэлтаҕардаах буолааччы дьэ бу истэн оннуга оһох бу Мэһэйи көстүбэт диye. Оннук киирэн иһэр. Трехгранник темата. Кыра кыра үөстээх ини. Кыра үөстээх. Бил аташ. Кең кынар астан дьэ. Толуктаан турар тору. Тиби Тиби бәлте бер. Бир күн ала маны хая. Онду типпитти. Тиби нары. А так бэйэҕэ алдан өрүспүт манна хас буолай туга ол сыккатыта 400 метр да. 400 метр бар ба. Мана таас бар да түгэҕэ. Ээ. Онно хайалар ол яга камера көстүөп бар. Манна Алдан Степанович хребет мантан 10 километр. Маннык систерэ бардылар. Ол хистертен улахан үрэхтэр төһөлөр. Жанда диэн түһэр. Онно бар. Лаппы бар. Билгэчинка онно күндэхэ бу биһи бөһөлөкпүт кытытынан бу хас 5 километр радиуска түөт үрэх түһэр. Онно барыта били горнай туох үрэхтэр буолан төшөйт бол хайыр киирэр бу өрүспүтүгэр. Дьарҕааттан хаалаан ити майаҕастарбыт, быйыттарбыт, тэбиилэрбит, биллэрбит, хатыыстарбыт. Хайын манна кытыыта туох таас буолар да? Таас барыта биһиэхэ кумах да Төһө туох туох хааланар раз дип дириҥ буолар да? Оҕолор оҕолор манна хөдөлүллэр төһө дьэ Тан обычно киһи дириҥгэ киирдэххинэ Хайын өттөр чөбаһаама чөмбөлөр бит холобур те хай. Өтүлүөххэ хөп дии. Өтүллэр аха. Аа, дебетти. Ама та хайын манна хаачадар аһаллар, танкетар аһаллар. Хар хайа буолан томмото. Аа, лас, лас болон. Чугастаа үрэхпит жанда. Онно онно тиэн балаакка тиэн тиэрэн дьэ. Ханан болтуйу. Бэйэ дэрендер дьарыкпыт бу. Балык хахай. Бу кы кы туа. Оннук па. Атын атын дьарык хоох. Кинотеатрын хоох диэхэ. Игин раз кулууптар иин хуохтар диэ. Клуб клубпут бар да. Ну, түүҥҥү кулууптар диэн этэбин. Аа, хоох оннук. Танцылар иин буолаллар доттон. Танцы балааччы. Биирдэ миттиэ. Биирдэ ми да. Бу халыҥа, мууспут халыҥа төһө буолааҕын отучча түөдөнчө да? Метр, метр, ча бачча ол. Бу аян хейе. Метртен ордук. Метртен ордук дии. Ата ол сүүрүккэ ола башы маннык бэттэр ол. Сүүрүктээх эргэ чараас дьэ. Чараас. Сүүрүк били хайа да эрба. Метр Сиэн иһэр муу. Сөп сөп. О, нарат жа бар каналга. Анат жа бөнү хайа була. Они на була. Они табар дьэ бар на всякий пожарный бар тону олон. Жа бар. Дэ билигин буоллаҕына аны биир өттүн көрө бардыбыт. Биир өттүгэр. Биир өттүнэн быа баайаллар. Биир өттүнэн быа баайаллар. Бу айааммыт бу кэллэ. Бу манан тааллар. Айаан диэн хомо диэн, биһиги айаан диэн. Бу уже туохха кэллибит биир өттүгэр. Уһуна төрдө метр диэтикти. Төрдөтөн тахха. Төрдөн тахха бурааннар бу толтураллар. Дьэ билигин көрөөччүлэргэ быһаар эрэ билигин бу сорукпут тугун аутый. Табылым манна уже үчүгэйдик араастаан уон хайахпыт онно илиитэ быа баайан баран анараа уһуттан көрүөхпүт. Көрөн барабыт онтон тойонон Лимит манна хаалан хаалар. Аттарынан хаалар. Дьэ эрэ Быабытын билигин баайан эрэбит. Бу уһун иһиэтиэҕэ. Ити мэҥиэ иһэллэр. Мэҥиэ. Маннык да хайааччым. Ити набиба хайыыра дии. Бары таах хааларбаппар. Аа, Сылыһар кэлэр. Сылыһарыҥ туох буолла дии? Падальщик буолла. Хищник. Хищник даҕаны өлүгү да иһиир. То балык барда тоннуга не барда. Тон дьоҥҥо на заказ иин баайаҕын дуо? Арыт баайааччым. Биримяттан дьэ. Дьэ билигин маннык 4 метрэни 4 метрэ диэтиҥ дии? Төрдүттэн тахха. Төрдүттэн тахха. Ол онно турар. Балан хаста биле буду мытах. Тыаҕа Жилкана жатар ол бир. Үчүгэй бол. улахан балык дьэ. А жатам иһэр дии. Плечомка ин тулуссар буолар. Модьу дьэ. Табырыга хоқ. Дүрүн бар да. Кибера хамыйар да. Быны. Дьэ тон хомойуох иһин буһурыыга байанайбыт дук гымматах. Чаничуго күн аайы күн аайы бэссибэт була. Абы ыйдаҥаҕа хаампат диэххэ. Ыйдаҥаҕа хаампат. Онон ыйдаҥаҕа хаампат үһү. Ата араһаныйдыр арыт ылааччым арыт хаппат. Хото бу эйиэхэ өр турар смысла диэн били туох ба? Били эстэххинэ аны кыайан үпэххин ба? Ол иһин турар бу постоянно лимит. Онно онто хайыылар. Хаһан эрэ ол хабар бириэмэтигэр улахан диэн. Хабар бириэмэтигэр. Бүгүн балык суох, оттон күн аайы баар буолбат буоллаа дии. Онон то уолаттарга иһин биир махтал. Кэлэн маннык көрдөрбүттэригэр, бу маннык бурааннарынан илдьэ Оттон бүгүн уонна бу Александр биһигини иилээн-саҕалаан илдьэ сырытта. Кини тугун хаһаайыстыбатын көрдүбүт, дьарыктарын билистибит, уонна бу илими кэлэн көрдүбүт бу уолаттары кытта. Оттон этэҥҥэ буолуҥ, бэйэҕитин харыстааҥ. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.